Elle est là derrière la porte. Et elle t'entend rigoler. Elle vous s'entend rigoler. Mais toi tu ne l'entends pas. Elle est aussi silencieuse que si elle n'était pas là. Elle essaye de ne pas y penser. Elle essaye de se convaincre que ça ne l'atteint pas. Après tout, tu n'as jamais vu recroquevillée dans un coin, à mordre ses avant-bras, à tirer ses cheveux, à tordre ses doigts, la respiration saccadée, les reniflements et le casque sur les oreilles. C'est son corps crispé qui se retrouve derrière la porte. Elle sait qu'aucun geste accompli ne diminuera sa détresse, qu'aucune parole prononcée ne lui rendra son innocence, qu'aucune larme n'effacera le passé. La réhabilitation ne fait même plus partie de son vocabulaire. Si son petit corps, derrière la porte, est crispé, c'est qu'il est resté tendu depuis le jour où rester dans la même pièce que toi est devenu un supplice. T'es le drame de sa vie. Toi. Toi qui étais tout. Son frère, son ami, son amant, son âme sœur. Et maintenant elle fuit ton regard. Si tu la touches, elle te repoussera. Si tu lui tends la main, elle restera au sol. Si tu t'excuses, elle te tournera le dos. Comme si tu allais faire tout ça un jour. Tu l'as abandonnée lorsqu'elle dormait dans le même lit que toi. Alors pourquoi maintenant qu'elle fait sa vie toute seule, tu le ferais? Tu l'as laissée dormir avec un autre, lorsque votre lit avait 2 places. Et elle, cette idiote, elle prenait la liberté et la solidité conjugale, alors que dans le fond, c'était une quête d'émancipation ratée. Depuis quand as-tu cessé de l'aimer? Depuis combien de temps était-elle assez crédule pour penser que c'était pour toute la vie? Elle est derrière cette porte, bloquée, comme elle l'a déjà été 2 fois. La première fois, c'est quand elle croyait du fond du cœur à votre amour qui ne marcherait jamais. La tête sous l'eau, elle continuait à nager. La deuxième fois, c'est quand elle essayait de se tourner vers l'avenir, avec le cœur rempli par les remords et les rancœurs que lui infligeait ta présence. Elle avait sorti la tête de l'eau, mais tu l'as empêchée de rester à la surface. Tu as pleuré dans ses bras. Pour la première fois de ta vie, tu as pleuré. Et tu as osé pleurer dans ses bras à elle. Elle qui était déjà si fragile, si petite, si faible. Tu l'as écrasée par ta souffrance. Tu lui as demandé si elle t'aimait. Tu lui as posé la question la plus importante de ta vie, à toi, mais aussi à elle, juste après avoir pleuré. Et elle n'a jamais été aussi certaine en répondant un oui. Elle qui est saisie par le doute à chaque mot, à chaque geste, à chaque regard. Elle qui a tant de mal à s'extérioriser spontanément. Elle que les rapports sociaux rendent mal à l'aise. Elle qui réfléchit à tout et tout le temps. Elle a dit oui, sans réfléchir, sans regretter, parce que c'était vrai, inconditionnellement vrai. C'était inscrit sous sa peau et tu aurais pu tuer sa mère qu'elle t'aurait répondu oui. Elle est toujours derrière cette porte et elle ne la franchira pas. Elle la laissera entrouverte pour t'apercevoir lorsqu'elle passera par là, mais jamais plus elle ne te rejoindra. Parce que c'est fini. Elle en a eu assez. Tu l'as fatiguée pour plusieurs décennies. Et surtout, elle a perdu son envie de rire, de vivre, de se battre, de parler. Il y a quelque chose à l'intérieur d'elle qui s'est éteint. Et c'est pire que de laisser couler des larmes ou que de faire une dépression. Elle a l'impression qu'il y a une partie d'elle qu'elle ne reverra plus. Laisse-lui du temps, elle en a besoin. Je sais combien son silence te meurtrit. Mais elle a changé, elle n'est plus la même. Elle n'est plus la petite fille que tu as connue. Tu ne peux plus la protéger parce qu'elle ne pleure plus. Tu ne peux plus l'aimer parce qu'elle ne te laissera pas faire. Elle ne laissera plus jamais personne l'aimer. Elle s'est dévoilée une fois, et c'était une fois de trop. Plus jamais elle ne laissera son expressivité être admirée dans les yeux de quelqu'un. Plus jamais elle ne fera le clown pour faire rire. Plus jamais elle ne s'improvisera danseuse pour faire sourire. Plus jamais elle ne parlera de ce qu'elle aime pendant des heures pour montrer la vivacité qui l'anime. Plus jamais elle ne laissera entreapercevoir son âme.